Nafsu tuh katujuh ria, disuruh ikhlas tuh ngalih nafsu. Ya, andaknya dalam hati, ria ini dalam hati. Ikhlas tuh andaknya di dalam hati juga. Ria itu definisinya talabul manzilah fi qulubin nas. Menuntut kedudukan, kemuliaan, kehormatan, sanjungan di hati manusia. Ada menginginkan supaya manusia itu menyanjung kita, menghormati, menghargai, memuji. Nah, ada untingannya gitu. Nah, lawan manusia ada untingan itu, ria ngarannya. Biar kita kada baarai ibadah tuh, ria tuh kada mesti baarai. Kada mesti baarai. Misalang baarai hanya ria, ya memang ada nang kayak itu. Tapi ada juga orangnya dalam kamar aja, dalam kamar mau beribadah sahatam sabulan sahatam baca Quran, rajinan nahajud saban malam. Sekalinya ada orang nang tahu, wah orang pina lancar ikam baca Quran, jangan-jangan ikam nih katujuh baca Quran di rumah menyorangan aja. Nah lalu di hati ini nah, tahu aku pe ibadah teh, tak. Lalu kita tak bangga kata nah katujuh orang tahu bahwa kita itu berisi ibadah nang talabih pada orang tahu, lalu imbah itu kita tuh senang gitu dan kita menginginkan bahwa orang tuh harus tahu juga kelebihan kita tuh, tanpa kita susah payah mengisahkan inya ngeran tahu seorang aja kawan gak berkisah katujuh tuh kita. Nah itu gen ria juga katanya. Pokoknya ria itu apabila dengan amal ibadah ilmu, nah nuntut ilmu, ma'amalakan, beribadah nanti ke macam ini menuntut ilmu, ma'amalakan ilmu lah, lalu mengajar gitu, nuntut ilmunya, lalu ma'amalakan ilmu yang dituntut tadi, kemudian dan mengajar. Nah apabila untingan nang tiga untingan yang itu supaya manusia itu katujuh, manusia itu memuji seorang, menghormati seorang, menghargai seorang, mengorbankan segalanya untuk seorang, itu nang diuntingnya ria ngarannya. Ria tuh anaknya di niat tuh anaknya di hati, jadi tersembunyi benar kalau adalah ria itu. Kada kawa kita menuduh orang ria, kada kawa, karena kada tahu untingan orang tuh apa ya. Orang baara itu macam-macam untingan. Bisa baara itu supaya orang menuruti, jadi memadahi yang bagus nih kan, kayak orang misalnya pian jadi guru mengaji, pian mah arayakan ya kalau bacaan nang bujur itu kayak apa, masa pian kusalahkan aja kan pijar, aku malah jari inya tuh kusalahkan supaya inya kada tahu bahwa aku nih pasih membaca, makanya aku ria, kayak tuh nyebarai ria lah kada tantu. Mun guru mengaji pasti ya diarayakan sidin nang ini hurufnya nang bujur, nang ini nang salah, mesti diarayakan sidin. Orang jadi imam, aku jual kututupi ini aja karena jadi imam dilanggar nih batutup ini. Kaina katahuan buahnya bahwa aku tuh sembahyang. Jadi imam kala diarayakan ya, seorang ruku sujud diarayakan supaya makmum mengikut. Kan enak minta puji kada, memang aturan kayak itu. Nah jadi bara itu kada mesti ria. Bisa ria bisa kada kayak itu kayak itu orang menyembunyikan ibadah, bisa ria bisa ikhlas. Nah jadi ngaleh kita kan tak kawan anak batu tuduhan, jangan buruk sangka lawan orang. Jadi orang bara itu bisa karena supaya orang lain menuruti, karena kita membimbing kebaikan nang ini nang baik, nang ini nang bujur. Jadi itu kan dai menang tujuan pada lain pada itu. Jadi kita merayakan supaya anak orang terkesima, orang terpukau, orang karena terpengaruh lawan kita, lalu orang tunduk lawan kita. Sudah orang tunduk tuh segala-galanya yang kita kuasai, hatinya lah, dumpitnya lah kita kuasai dengan amal ibadah itu deh. Jangan nanti kita deh mengajar, mengamalkan lawan menuntut ilmunya, mengamalkan ilmunya lawan mengajar itu tadi. Lawan urusan duniawi kada apa ria, orang berdagang tuh ria coba kan ditatabun disesambungnya kan ada payu lah. Ada lagi orang pian, ada lagi nasi kuning ada lah rahasia. Berdagang kada kah? Berdagang kenapa kada diarayakan? Baik kan aku berdosa ria, rambut bener diriakan itu supaya payo. Dunia gasan dunia tuh kada apa-apa nang akhirat ini ini ibadah ini
lagasan sango kita masuk surga tujuannya kan kita tuh mendapat ridha Allah. Sakanya ibadah ini dijurung lawan manusia supaya manusia meridai kita, orang supaya Tuhan ridha, bukan untuk manusia ridha, Tuhan nang ridha dicari. Nah itu tuh.